Oke, jumpa lagi di Arta Elektronika Channel ya. Kali ini kita akan mancing di spot ini ya. Ini udah sore banget nih guys. Udah jam setengah 6 ya. Kita baru sampai nih. Mudah-mudahan di sini ada ikannya. Saya ucapkan terima kasih yang sudah menonton ya video ini. Mudah-mudahan rezekinya selalu dilancarkan ya. Ini posisi kami masih cari cacing ya, karena baru datang nih. Ini si Joni ngajarin cacing nih. Strike guys. Strike baung. Baungnya kecil jadilah. Ya kecil ya. Nah, baung. Strike lagi kecil. Strike-nya kecil lagi, aduh, ikannya kecil-kecil semua. Kalau nggak kita ambil nanti diobat nanti ya. Jadi nggak kebagian, makanya nggak ada ikan gede, nggak ada di sini ya. Rata-rata kecil-kecil semua. Aduh, jangan guys.
Aduh, cenik-cenik kami. Marah masih main. Kami telah datang untuk dirimu. Kulitnya aja. Marah. Ini di sana main jam mulai cuma. Ya. Mati dulu ini. Tahu. Karena nang meninggal bukan be asal, tapi be asal. Lu meninggal misalnya. Ini sekarang talonnya. Meninggal. Ya, kalau mana? Tapi asal terus kan. Ekor yang wadah. Gak peteng kamar. Oke, tadi kita mancingnya tidak kerekam semua ya guys, karena kehujanan ya, dan juga sudah mulai gelap ya, karena kita mulainya dari setengah 6, langitnya udah mulai gelap, terus kita dapatnya cuma segini guys ya, lumayan ya buat hiburan. Oke, mungkin sekian dulu ya videonya. Terima kasih buat yang sudah menonton ya.